Hi everyone, meic guayna ta mi tuang channel khou welcome sw e. Asei hei nduina kha Ravguangc tuang latkaeng aniu makum cham zau khou, Jakob 3:16 khou mi kumna sa e. Kalam thu mamamei khatni kakhang khangna ningmei tei rui agay agimei khatni simei tiipat e. Aniu rui lungc bammei tuang generation hei mpeyna kha pervert swmei, simei kanganv tangna bam bammei, alau thiam thau tuang lungning khou kakhang khangna ningmei, ramei thei meimamei ruina padikna bam bammei tuang generation, mi kumhmei tuang zuk khou aniu lungc bammei tuang e. Tiki Bible ruina asei hei aniu khou tiningtowlou e. Meimamei khatni kakhang khangna ningmei ruina simei kaguay hei heikumna tiipatmei tuang e twna kaithian bam khou aniu ruina tagu re thei, zauczihmei, agay agimei, lungpuamhmei padikna bam bammei ta how puni e. Mi kaguay tei tabui kum khou rui pat tuang cho? Kakhang khangna ning ti khou ruina, meimamei ruina padik ti khou ruina patna bam bammei tuang e. Church khou nganvna khat le khat ta kamh kamhna meima zauczihmei padikna bam bam e. Asei hei meimamei twna sa bammei hei spiritual cancer, ramei thei deadly poison, maansei ta swluaina bam bammei tuang hu akhat re twna salou ni e. Maansei tuang lungning khou karik swna bam bammei tuang akhat re twna salou ni e. Bible khou Cain ruina Abel ta swluai kanmei tei tabui zaeng khou rui cho? Meimamei zaeng khou ruina swluaimei tuang e. Abel tuang puat kat thu Ravguangc ruina pialou khwan e. Tiki kachai Cain tuang puat kat tei Ravguangc rui laalou mak khe. Kummei ganv khou Cain ruina kakaina Abel ta meima lena swluaimei tuang the. Joseph tei kachai nunc ruina khun khou phailou kanmei, Egypt khou bangh khang zualou kanmei kaguay tei meimamei zaeng khou ruina the. David ta guangc Saul ruina swluai khang rikna bam bammei tei meimamei zaeng khou rui the. Khatni Jisu Khrista ta Jihudimei nunc ruina swluai khang tiipat kanmei tei, Rommei tuang baanc khou swluai khang tiipat kanmei tei meimamei zaeng khou ruina de twna Bible khou nthanna hylou e. Nzianmei thiu, asei hei aniu tuang lungning khou meimamei ramei thei aniu khangna ningmei tuang lungning nai bam puni twmei ta aniu zauc zauc khou, mi hei nai bam khwan e thei, it's a spiritual cancer, it's a deadly poison. Aniu ta swluai nimei tuang rik akhat the. Meimamei hei aniu tuang lungning khou nai bam khwan e thei, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang zauzian aniu khou tiilou bammei kaguay ta aniu chak thay ni tuang ram mak khe. Thuanc kumei tuang panty khou lungc ngam ni tuang ram mak khe. Maansei ta nzianmei khou tat ngam ni tuang ram mak khe. Karaengmei ruina padik puni the. Meimamei ruina kaganv kathuicna khou aniu tuang lungning khou padikna bam pun the. Nchu nzaengna lungc ngam ni tuang ram mak khe. Zingbangc nang zip bam khou nganvna nang lungning zu zuna nang zaeng sw ngam ni tuang ram mak khe. Mi zaeng khou ruina mi kumhmei tuang lungning kaguay ta asei hei ganv kei khou twna katiu ni pi tuang the. First Corinthians chapter 13 verse 4 khou sa e, nzianmei, mi tuang Bible bam khou nzianmei twna sa bammei ta agape love, Ravguangc tuang nzianmei ta sa tuang e. Kumna Ravguangc tuang nzianmei thu meima mak ge, gaeng sw mak ge twna sa e. Nzianmei thiu, nang tuang lungning khou asei hei Ravguangc tuang nzianmei naina bam dei cho? Nang lungning khou meimamei, daihlun swmei, gaeng swmei nai bam khwan e thei, Ravguangc tuang kalingmei tuang nzianmei tei nang khou, akhou wat bam the. Mi zaeng khou ruina asei hei aniu lungning kaguay ta aniu check sw khou, meimamei nai bam khwan e thei Ravguangc suai ding the, laganlou o. Nang tuang nzianmei padiklou o. Nang tuang nzianmei khou ai tat dat ni the twna aniu huayney khou, kakhang kakhangna ningmei tuang lungning ruina chana puna kakhou nganvna karaeng zauczihmei tiipat the. Meimamei ruina duangda ta nganvna tidu the. Nzianmei tuang mari kaguay ta nganvna sw tak the. Nzianmei thiu, aniu thu Ravguangc nac nunc de. Aniu rui lungc bammei tuang generation hei kakhang kakhangna ningmei, meimamei lungning ruina padikna bam sini, aniu thu mi kumhmei nunc thei laylou ri khou, kandihmei rui sw bammei tuang thiak khou ta aniu thu lay nzaylou ri khou, aniu tuang panty, aniu tuang kakhanhmei, aniu tuang samei, aniu tuang lukmei kaguay hei Ravguangc tuang latkaeng ruina influence sw lana, Ravguangc tuang latkaeng ruina tina kasiamhloumei panty khou tagutna bam khou twna asei hei share swlou ni pi tuang the. Bible ruina sa e, nzianmei khou tat ro twna. Nzianmei khou tatna bam bam e twmei tuang sign akhat hei aniu tuang lungning khou meimamei, maekmei samei hei akhat the. Mi zaeng khou ruina asei hei nzianmei thiu, aniu tuang lungning kaguay hei swn thanna bam bam khou twmei ta share swloumei tuang the. Mi tuang nduinamei tuang video khou ruina nangniw tuang lungning khang, nangniw tuang panty khang suaihiam laatowmei tuang nai e thei, kindly nzianlouna share sw kadailou pu o. Ravguangc tuang latkaeng hei aniu chu tang makmei nunc khou tichulouna, tidinclouna, Ravguangc guangcdic kasiamh dai bam khou twna salou ni pi tuang the. Ravguangc rui suaihiamlou kan diu. Amen.